Assalamualaikum, selamat pagi, dunsanak sadonyo urang awak, urang Tiaka. Kini hari Selasa, tanggal 30 Desember tahun 2025. Den lah tibo di titian Sasak, Tiaka Mudiak, yo. Iko baruah titian Sasak, ten madok ka ilia. Ten pandakian titian Sasak, ka ateh, ka awak, ka Tiaka. Sabalah suok ten, itulah tampak Bukik Nyunyuang, yo. Bukik Nyunyuang lai tampak, tapi yo ari dek kurang elok. Kini cuaca mendung, masih banyak kabuk. Situ di bawah somak rimbo itu, Batang Namang, yo. Sungai nan ado di nagori awak. Itu ado dangau sumbayang nan lah dibuek cukup rancak, yo, rancak bona dangau sumbayang, yo. Untuak urang ka sawah, nan ka sumbayang, nan ka makan siang, bisa di situ. Itulah penampakan titian Sasak, kini lah rancak bona, alhamdulillah, sanak sadonyo. Kalau dahulu titian Sasak ko alun saroman iko lai, kini lah permanen, lah rancak bona, bisa dilewati kendaraan, baiak dari roda duo sampai roda ompek. Tapi nan sayang bona, kini saketek nan jalan madok ka ateh. Tu kito ingek kian sabonta. Jalan madok ka ateh ka titian Sasak, iyo kondisinyo alun elok lai sampai kini. Ko kondisinyo masih banyak batu-batu marapuang. Masih cukup babahayo untuk dilewati oleh kendaraan. Ko ado urang lalu. Ado. Apo tu? Apo? Naiak ikan. Ikan apo? Paus. Paus? Awak ndak batobek salah deh. Iyo, iyo, iyo. Dari ma apo? Dari Andiang. Dari Andiang. Mudiak jauah yo. Iyolah, iyolah. Taruihlah, mudah-mudahan laku andaknyo, abih andaknyo yo. Ado urang manggaleh anak ikan kironyo, sanak sadonyo. Ikan dek awak ikan paweh namo dek awak nak, tapi dek liau namonyo cako lain lah agak, paweh entah nyo cako. Kurang ubeh lah awak tu bahaso ndak bahaso awak takahnyo, bahaso nagori mudiak tu kan Andiang. Iko kondisinyo sanak awak sadonyo, kondisi jalan arah ka pandakian titian Sasak kini, lonyah, batu-batu, ingeklah batu sakurang ko. Batu-batu yo alun elok leh, babahayo bona kini untuak dilewati, yo. Nan koba-kobanyo dulu lai dijanjian, dek banyak caleg manjanjian, yo, untuak mampaelok-i jalan ko kalau baliau tapiliah. Dan alhamdulillahnyo, lai dari antaro caleg-caleg tersebut nan marupakan urang awak atau ado sangkutan jo urang Tiaka, mungkin urang Sumondo, baliau lai duduak, tapi mungkin alun sempat leh untuak mamikian kondisi dari jalan ka titian Sasak iko. Dan oleh karena itu, tontu kito berharap, yo, sanak, yo, mudah-mudahan ado perhatian sahinggo jalan ko dapek diparancak. Karano sabananyo jalan awak iko, jalan titian Sasak iko merupakan jalan antar desa, yo, sanak, yo. Urang dari Kuranji bisa lalu ka iko, urang dari Balubu, Guguak Nunang, Sungai Tolang, Kaluden, bisa lalu ka iko kalau manuju ka Andonguang atau ka arah mudiak, baiak ka Poken Sotu, ka Koto Kociak dan lain sagalo macamnyo bisa lalu ka siko. Ko sadang lonyah kini ko. Baitulah kiro-kiro, sanak sadonyo, mudah-mudahan awak sehat taruih andaknyo, dan mudah-mudahan banyak kamajuan untuak nagori awak, nagori Tiaka tercinta. Tarimo kasih sanak sadonyo. Mohon maaf kalau ado salah kato, atau kalau ado nan kurang berkenan. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.